Croeso, Gareth Williams. Croeso at ni. Dy dîm di Spurs, di'n enn dda ddoi? Do, ennill 3-1 yn byd Blackburn Rovers. Felly ti'n hapus? Y bob gêm yn bwysig yn rwan diwedd tymor, felly Ie. yn hapus iawn. Do. Oce, ta, nw'n ni sôn ymlaen fel cefnogwr Caerdydd dydw i ddim yn hapus ar hyn o bryd. Mae'r clwb wedi cael hyd at y 5 o fai i feddwl am sut i dalu y bil treth. Beth yn union sydd wedi digwydd fan hyn? Beth sydd wedi digwydd ydy, mae gen Gaerdydd bil treth yn dyddio nôl dipyn golew amser rwan. Fel ti'n gweld, mae wedi cyrraedd 1.9 miliwn mwyn arna'r dyn treth. Ie. Sydd yn broblem mawr i'r clwb. Dy'r arian ddim yna i dalu. Beth sy'n ffodus, maen nhw'n cael tan mai'r 5 i dalu'r pres ma'n ôl. Ond yn amlwg, mae rhaid nhw hel y pres yma. Yr unig ffordd nhw hel y pres ydyw werthu tir o gwmpas y stadiwm. Ie. Y gobaith ydy gallen nhw wneud trosgwliad yna mewn amser a fe gallen nhw gael yr arian i fewn i dalu'r dyn treth. Ydy hynna'n orfod? Falle bod pobl fel Ledley a Matthews yn mynd i fynd i glwb mawr? Yn amlwg, allan nhw ddim gwerthu Ledley na Matthews cyn y ffenestr trosglwyddo ail agor. Felly, ond mae'n edrych yn anorfod y ddau yn gadael. Dwi'n gweld bod Stoke wedi dangos diddordeb yn Ledley yn y gorffennol. Ac Man United wedi gwneud cynnig am Adam Matthews yn gorffennol hefyd. A Aston Villa nawr. Ac Aston Villa rwan. Ond y bwriad i Gaerdydd ydy wneud siŵr bod nhw'n cael y pris gorau allan nhw'n ddau chwaraewr yma. Right, pob lwc i Gaerdydd. Mae'n sôn am Man U, gêm fawr heddi yn erbyn Fulham. Fulham, come on Fulham, da iawn. Cytuno'n llwyr. Fulham nath ennill o 2 gol i ddim dros y Nadolig. Ydy United yn dîm rhy dda erbyn hyn? Wel, fel ddangosod Man United yn Aston Villa, doedden nhw ddim ar y gorau, ond nhw'n dal lwyddo ennill i gwpan. Mae ffom Man United ar hyn o bryd yn wefreiddiol. Mae nhw'n edrych yn ddigiro ar hyn o bryd. Wayne Rooney yn braf yn un o chwaraewyr gorau'r byd ar hyn o bryd. Yeah. Felly mae Man United edrych yn eitha digiro ar y funud. Mae nhw'n edrych yn dda. A wnaethon nhw giro AC Milan yn hawdd yr wythnos yma fyd? Do, a Fulham yn colli yn erbyn Juventus, do? Do, Fulham colli yn erbyn Juventus, do. Ond nath Man United ffwl AC Milan, di gwir. Ac sy'n gallu bod yn mwy neu bedair, yn onest. O'n i o bod nhw'n chwarae'n wych. Felly, Rooney ar dan, mae wedi cael ei cymaru gyda Messi a Ronaldo ar hyn o bryd, ar yr un lefel, so ti yn cytuno, ie? Ar hyn o bryd, bys nhw'n sy'n gytuno, mae Rooney bod yn wefreiddiol hyd yn hyn. Ac os mae'n parhau fel hyn, eich fi'n creu Gareth Williams yn gwpan y byd, eich? Uwff, rhaid. Ydy United am gipio'r teitl, sy'n ti'n gweud? Mae Chelsea ar y brig ar hyn o bryd, fel ti'n gweld, ond, wel, mae Arsenal ydych yn dda hefyd, ond os mae Man U yn para fel maen nhw ar hyn o bryd, dwi'n gweld nhw yn gipio'r teitl yn y pedwerydd to. Fulham, gyda targedu ei hun, wrth gwrs, i barhau yn Ewrop blwyddyn nesaf fyd, felly ti mond yn gweld United yn ennill, ie? Dwi'n mond gweld Man United yn ennill hyn o bryd, ie. Na ni te. Felly, y sgôr? Os mae Fulham yn rhaid i tîm cryfa allan, dwi'n gweld Fulham yn gipio gêm gyfartal, 1 gol yr un. Achos dyw Fulham ddim yn ildio lot o golau? Ddim yn ildio lot o golau yna, os mae Hangland yn chwarae fel mae'n gallu, dwi'n gweld Fulham yn mynd yna a gipio pwynt o bosib. Dim ond 3 mae'n 9 cyn Juventus. Hollol. Mae rhaid ni symud ymlaen nawr. Rafa, Drian, a Lerpwl. Pwy sy'n chwerthin? Tudur yr Evertonian yn chwerthin fyna. Fydd y gŵr yma dal yn Anfield? Wel, mae stori yma wedi dragio do. Fydd o dal yn Anfield. Yn ôl papurau bore yma, fydd o'n cerdded allan yn ddiwedd y tymor. Ie? Ie. Mae yna wr busnes o New York wedi gwneud cynnig o mae'n biliwnydd wedi gwneud cynnig am Lerpwl. Felly, os mae hyn yn dod yn wir, bosib fydd Benitez yn cerdded. Ac yn bersonol, dyna fysa beth gorau, dwi'n meddwl, mae Benitez wedi cerdded diwedd i chwybio. Ond mae pawb arall moyn i Benitez i aros yn drwy. Wel, swn i'n gwybod Benitez na, os de ond efo. Reit, pob lwc i Benitez am weddill tymor.